Okay, so there you are once again welcome to our uh, lecture in your uh, in the subject theories of crime causation and for today uh, for this uh, lecture we uh, will be discussing the uh, topic on uh, classical theories of criminality and uh, the objectives of this uh, lecture is that after the uh, lecture the viewers and the learners should be able to discuss the concepts of classical theories as well as to formulate examples based on real-life situations using the concept of the jury and at the same time of course uh, the learners would be able to understand how uh, crimes can be prevented using the concepts of classical uh, theories of uh, criminality So, what is classical jury? Well, it's a jury that holds primarily that the people's decision or man's decision to commit crime is a matter of choice. And that choice practically is uh, uh, motivated by uh, free will or it is, uh, uh, we call it, caused by the free will of every individual to choose their behavior. And those who violated the law were motivated by personal needs such as greed, revenge, survival, and hedonism. Under this classical concept, you have the utilitarian philosophers, Cesar Beccaria. Well, I have already discussed these things uh, in the earlier videos, now, under the uh, uh, classical perspectives of uh, criminality. So uh, Cesar Beccaria and Jeremiah Bentham, somehow they uh, set up the utilitarian uh, Principles or the utilitarian philosophies of uh, understanding criminality. And they argued that people weigh the benefits and consequences of their future actions before deciding on a course of uh, behavior, whether uh, uh, that is beneficial or not. On the other hand, uh, Jeremy Bentham talks about the hedonistic utilitarianism or the hedonistic uh, principle in which. Uh, potential violators would stop their actions if the pain associated with the behavior outweighed its anticipated gain. Conversely, law violating behavior seems attractive if the future reward seem far greater than the potential punishment. So kapag mas malaki yung uh, makukuha mo than uh, the punishment of the crime, well according to Jeremy Bentham, uh, some individuals may commit crime because of that consideration. So, he calls that the hedonistic or the hedonistic uh, uh, principle of understanding criminality. Again, as I've said, I have already discussed these matters in my earlier videos. So, uh, please watch the earlier videos so that you will understand uh, completely about uh, the utilitarian principles as well as the hedonistic principles of understanding criminality. In the classical theory, in connection with the free will or the uh, choice of every individual is the RCT or better known as the rational choice theory. So the word rational, it means that people are rational being. So when you say rational, ikaw ay nag-iisip, kinakalculate mo ang bawat action mo whether beneficial siya o hindi. That's the idea of rational. That's uh, just like you. Kaya kayo nag-enroll, yung mga iba hindi nag-enroll ngayon because to them, uh, nakita nila na hindi kaya. And for you naman, kayo ay nag-enroll or yung mga naka-enroll ngayon sa college, ay uh, you have uh, rationalized everything before you enrolled na sinabi nyo, uh, mahirap ang uh, online pero uh, may beneficyo niyan hindi ako malilate sa aking pag-aaral uh, pag or hindi ako malilate sa aking uh, pag-graduate. so That's how you rationalize before you decided to enroll this uh, uh, semester. So, uh, in the rational choice theory, it holds that person will engage in criminal behavior after weighing the consequences and benefits of their actions. So, not only criminal behavior actually, even in any kind of thing that we do in our lives, some somehow we weigh, uh, we try to weigh the. Uh, uh, the gains, uh, the pains, the pleasures, and the benefits of such uh, action. So, criminal behavior is a rational choice made by a motivated offender. So, what is the motive? It could be because of need, because of revenge, because of uh, want, or uh, because of uh, uh, greediness, something like that. Who perceives that the chances of gain will outweigh any possible punishment or loss. So, that person uh, decided to commit a criminal act further rational choice theory which is derived mainly from the expected utility model in economics so what is that utility model in economics it has something to do with uh, say for example if you are trying if you are going to invest something na no? sa mga tawag natin sa mga networking so marami nagsasabi dyan. No? normally kapag nag uh, nagbe-business stock ang mga yan, ang pinapakita nila palagi ay yung gains. Pinapakita nila yung uh, uh, how much are you going to earn in a month or uh, in a week or in a day. So, yun ang pinapakita nila. So, uh, ini-emphasize uh, in nila sa mga would-be investors yung uh, mas malaki yung kikitain nila kaysa yung kanilang i-invest. So, that is what you call the utility model in economics. So, something like kapag magnegosyo ka, titignan mo, baka naman yung uh, napakalaki yung uh, yung uh, puhunan mo yung kapital mo napakalaki pero yung kikitain mo ay parang uh, hindi siya hindi siya justified you no know? parang sinasabi mo ibang ko na lang yung pera ko kaysa mag-invest ako something like that so it is not um, it is not worth the risk of uh, investing on that uh, on that business so that's uh, the idea of uh, the utility model in economics kay so hindi siya usable yung uh, Uh, tawag natin yung uh, yung outcome ng investment nyan. Now on the other hand, in criminology, sociology, and political sciences, the rational choice is also part of uh, a uh, a discussion or debate among people. Kasi ang pag sinabi mong rational choice theory, hindi lang kasi hindi lang kasi konya, hindi lang kasi applicable yan doon sa criminal behavior. Say so, for example. Uh, those of you na nag-asawa na maaga, so somehow you rationalize everything, bago kayo nag-asawa, okay? so ganun din yung iba na na naplanong na mag-asawa, ay you are trying to rationalize whether it is good or bad or it's are you ready to uh, to settle uh, as a married man or a married woman, something like that, okay? so everything that we do is uh, we normally apply that what you call rationalization before uh, we make a decision and uh, the concepts of these things are more or less similar in the rational rationalized choice theory as applied in criminology so the theory posits uh, that one takes those actions or criminal or lawful otherwise no uh, which may maximize the payoff and minimize the cost so yun ang nabanggit ko kanina parang uh, uh, lawful action magbi ka So is it worth the risk? Mas marami ba akong kikitain dyan or mas ko So wag na lang. So ganun din sa criminal activity. Yung bang punishment na makukuha ko yan if ever na na mahuli ako is uh, mas marami yung gain na makukuha ko rather than the punishment or mas mabigat yung punishment na makukuha ko rather than the gain. So if mas mabigat yung punishment, so that person will not take the risk. So uh, something like in economy or in businesses, you're not going to take uh, the risk of investing in a business if you think that uh, the gain or the revenue that you will be uh, earning uh, later on is not sufficient or it's not uh, uh, or it will not correspond to uh, the cost of your money to the cost of your time into the cost of your effort in investing in that uh, business okay so ganun lang din sa criminal activity uh, people tend to rationalize or try to uh, reason out the pros and cons of uh, their actions. So, according to Siegel in his book, Introduction to Criminology, uh, would be offenders uh, try now to evaluate the risk of a crime. Okay, so before choosing to commit a crime, reasoning criminals carefully select targets and uh, their behavior is systematic and selective. Okay? So more often than not, burglars will choose targets on the basis of their value, novelty, and resale uh, potential. So pag ninakaw ko 'yan, okay? So madali bang pasukin 'yan? Baka mahuli naman ako. And then gaano ba ka uh, maggaano ba yung halaga? How how much will I earn kapag ninakaw ko 'yan? Okay? So kapag binenta ko 'yan, uh, malaki ba yung kikitain ko yan? no? nagpakahirap ka, ninakaw mo yung cellphone, no? Munti ka pang nabaril ng may-ari ng bahay, then only it turned out later on na minakaw mong cellphone ay uh, lamang siya, no? Alcatel, no? Pinakalumang cellphone, no? So it was not worth the risk of uh, we call it committing that uh, burglary or that uh, uh, stealing. Or uh, a piece of electronic gear that has been recently introduced such as an iPhone or new laptop may be a prime target because it has not yet saturated the market and still retains high value. Okay, so uh, pag sinabi nun, pag nanakawin ko yan, mataas ba yung value pag ibebenta ko yan? Baka naman hindi siya worthy na na iposta ko yung buhay ko yan pag ninako ko. Yung isip ng tao na, kapag nakita nila na hindi worth, no, hindi na lang and the decision to commit crime is enhanced by the promise of easy gain with low risk na tinatawag natin bakit nga marami ang nai na mag-involve sa networking because yung isip na easy money easy gain at uh, konti lang yung risk no hindi nila kaya kapag sa mga networking companies, sa mga networking presenters hindi nila masyadong minamagnify yung risk of investment palagi nilang sinasabi na walang risk ito, mayroon silang safety net. Okay? So, sabi nila sa inyo, open-minded ba kayo? Something like that, ano? You know? And then, uh, yung pera mo, kikita ng ganyan, ano? You know? And then, uh, uh, pag nagtanong ka doon sa risk, sabi nila na may safety net niyan, you no? Know? Magtutulungan tayo, ganyan. So, lahat tayo kikita. So, kaya maraming na-entice. Only to uh, find out later on na napaka-risky pala yung kanilang ginawa na naubos yung kanilang investment. So ganun din sa pag-commit ng crime. So pag yung criminal nakita niya na hindi siya mahuhuli at uh, madali lang niyang uh, mabenta yan, so uh, he will decide to uh, we call it to uh, steal or to perpetrate the crime. okay so those are the factors considered by uh, would be perpetrators in evaluating the risk of uh, a particular criminal activity. So, uh, uh, further, the decision to forego crime is reached when the potential criminal believes that the risk outweigh the rewards. In other words, ang isang tao na nag-iisip na mag-commit ng crime, hindi niya ipagpapatuloy yung crime niya kapag alam niya at uh, na-evaluate niya na yung risk, ay mas malaki kaysa yung rewards. O, kunti lang amount niyan, no? Mahuhuli pa ako niyan. Mas malaki ang kaso ko niyan. Makukulong pa ako niyan, okay? So, if there is a good chance of uh, uh, being caught and being punished, okay? That's why in classical theory, nandun yung uh, principles of punishment. That the punishment should be certain, should be swift, and should be uh, severe, okay? And then, uh, the fear the consequences of the punishment then at the same time the risk of losing the respect of their peers damaging the reputations and experiencing feelings of guilt or shame so pag nakita nila na naku nakakahiya tong gagawin ko so i'm not going to do it rather than yung rewards na makukuha ko and there is that risk of apprehension outweighs the profit and or the pleasure of the crime so After uh, an individual rationalize such thing, he will decide not to commit the crimes. Okay, so uh, in the rationalizes uh, among the rational rational choice theories, they view crime as both offense specific and offender specific. Anong ibig sabihin ng offense specific and offender specific? Pag sinabi mong offense specific, more or less nakafocus yan doon sa crime itself. Okay? On the other hand, pag sinabi mong offender specific, nakafocus yan sa risk ng uh, uh, kinakaharap ng offender or the would-be violator. In the case of an offense-specific crime, offenders react selectively to the characteristics of an individual criminal act. Okay? So, they are going to react selectively to the characteristics of an individual criminal act. And they uh, say for example, the decision to commit burglary again no, pag sinabi nating burglary in America that is uh, a trespassing with the intent to rob or with the intent to steal something. In the Philippines we just say uh, it's either theft or robbery, no? Pero sa ibang bansa kasi, particular in America, they have the burglary. When a person enters illegally a dwelling of another person with the intent to steal something and uh, with force, then uh, pag di wala siyang nanakaw, that is burglary. Or napaka, uh, may tripapat si evidence ng purpose niya magnanakaw then uh, that will become burglary. Pag nagnakaw na siya, it will become robbery. Okay, so the potential offenders uh, for robbery or burglars or burglary might consider their evaluation of the target guild. Uh, okay? So uh, uh paano ano yung kuan ano yung tawag natin ano yung makukuha nilang ganansya doon ano? And then the probability of security devices. Meron bang mga aso? Meron bang mga alarm na pwede akong mahuli? Okay, madali bang pumasok? Madali bang uh, tumakas kapag uh, uh, na burnt out yung aking pagnanakaw? and then uh, how about the uh, police patrol no gaano kabilis yung mga police patrol magresponde or uh, what is the risk of being or uh, to be detected while committing the crime and then yun nga sabi ko uh, mayroon bang availability of a getaway car para mabilis na makatakas? okay uh, the ease of selling stolen merchandise madali bang ibenta yan kaya tignan nyo, maraming nagnanakaw ng mga car stereo kasi madaling mabenta. Hindi man ganun kalakihan ang uh, tawag natin, ang income doon, maraming nagnanakaw kasi madaling ibenta. Mga cellphone, madaling ibenta. No? sa mga yun. Okay? Kaya maraming cases ng carnapping pero mahirap ibenta. Kaya hindi ganun karami rin as compared sa ibang incidents ng criminality dahil nga sa hirap ng uh, magbenta ng nakaw na sakyan dahil marami itong legalities. And what else? The presence of occupants. No? Baka naman may tao dyan, mahuli ako. Neighbors who might notice a break-in. So, kumusta yung neighborhood? Okay? And then the presence of guard dogs, the escape routes, and the entry points and exits. So, yun ang mga kinukonsider ng isang magnanakaw. Paano niya pasukin, paano nalabas, yung risk of being caught, and everything. So, pag nakita niya na mababa yung mga risk na yon then, at mas mataas yung uh, gains na makukuha niya, then uh, that person will decide to uh, uh, commit that burglary or to rob the house. On the other hand, pag mataas yung security, at mababa naman yung value ng kanya makukuha, that person will not decide to commit a crime. What about the uh, offender? specific crime. In the case of an offender-specific crime, criminals are not simply robots who engage in unthinking and unplanned acts of antisocial behavior. So ano yon? Ang mga criminal hindi lamang yan biglaan, spontaneous na nagkukomit ng crime, no? Unless of course that person is uh, motivated by passion or anger. But generally, ang mga magnanakaw, they will try to rationalize everything. So before deciding to commit crime, individuals must decide whether they have the personal needs, skills, and prerequisites to commit a successful criminal act. Okay, so anong ibig sabihin nun? Offender specific, ano yon? Yung tinatawag natin kakayahan ng offender at yung kanyang pangangailangan kailangan na ba niya yan ngayon baka pa pwede pa namang i-forgo wag muna timingan ko na lang yung pagnanakaw okay so what are the uh, uh the uh, factors that are involved in evaluating before the would be perpetrator uh, perpetrator will commit the crime okay so uh, it may include the whether they possess the necessary skills to commit the crime kaya ba nakakyatin yan. Okay? Baka si Spider-Man lang nakakayang umakyat yan. Okay? Yan. Go away. No? Parang ganon. Their immediate need for money or other valuables. Kailangan na ba niya pera? Baka pwede niyang iforgo muna kasi total mayroon pa naman siyang naipon sa kanya mga huling ninakaw. Whether legitimate financial alternatives to crime exists such as obtaining a high-paying job. So, sabi niya, Ah, uh, mayroon namang naghihintay na trabaho. No, mayroon namang tumatawag sa akin na trabaho. So wag na lang. Huwag na lang ako magnakaw kasi may trabaho naman. Okay, e, wag na lang. Sayang. Okay. Whether they have available resources to commit the crime. Ano 'yon? Yung mga instrumentalities, yung mga equipment. Okay? Kaya yung mga nagdanakaw ng uh, tawag natin, yung mga jewelry shops sa Maynila, meron silang uh, kompleto gamit niyan para gagawa sila ng under uh, underground na daanan papasok sa mga bangko or papasok sa mga mga pawnshops and uh, uh, mga pera padala no? so uh, their fear of expected apprehension and punishment okay so isipin nila yung uh, yung takot no na pwedeng mapreno hindi So pag wala siyang takot, pwede siya mag-commit ng crime. Pero pag takot siya na mahuli, hindi yan mag-commit ng crime. And then the availability of alternative criminal acts such as selling drugs. So baka naman, baka may iba pang illegal na pwede. No? Kaysa niyan, mahuli ako niyan. So baka mayroon pang ibang pwedeng gawing uh, illegal na bagay rather than doing that crime. And then their physical ability including health, strength, and dexterity. So it talks now about the personal ability of the person to commit the crime. Kaya yung mga nag-snatch, praktisado yan, mabibilis lang tumakbo. Huwag kang mag-snatch pag mabagal kang tumakbo. Ano? Yun ang ibig sabihin yan. Kaya pinapraktis din nila tatakbo. Kaya pinapraktis din nila yung trade nila. Pinapraktis din nila kung paano man dukot. Okay? So that's the idea of the offender specific crime. All of those things are considered by the would-be offenders before deciding to commit a particular crimes. Criminal expertise, no? Um, in the third uh, factors involving structuring the criminal activity or the criminality, the criminal experience is also being, or the criminal expertise is also being considered. No, yung nga sinasabi ko, uh, kung expert yan, no sa pag ng ganon, uh, he will decide to do it kasi expert na siya sa pandurukot, something like that. Okay? So, criminals report that before committing crimes, they actually learn techniques to help them avoid detection while making their illegal profit. So, by way of committing, repeating the offense, nagiging uh, uh, expert yung mga criminals na yan. So, the the more they become expert in uh, committing that crime the more that they will decide yung pagcommit ng crime kasi nakita na nila na lower yung risk na sila ay tawag natin mahuhuli. Okay, so uh, on the rational choice approach further, the decision to commit crime. So we are now in choosing the place of crime. Criminals will carefully choose where they will commit their crime. So criminologists no, uh, understand this thing. Okay, na ang mga criminal ay hindi basta-basta yan ay tinatawag natin nagkukumit ng crime. So they also think of the place na kung saan mababa yung risk of being uh, detected and uh, being identified. And also the target whether uh, the target is can be easily uh, accessed, madaling pasukin, madaling uh, tawag natin madaling uh, tumakas doon sa lugar na 'yan, okay? So uh Evidence of rational choice may also be found in the way criminals locate their targets. Burglars or robbers check to make sure that no one is home. Oh, sigurado yan, walang tao. No? Yan, kapag may tao, di sila papasok niyan. Some will call ahead. Minsan naman, kunyari, tutoktokin nila yung bahay. Kunyari, magdodorbel. So kapag walang, uh, walang nagising, walang uh, dumungaw sa bintana, ah, Ayos, walang tao sa loob. So, mas mababa yung risk of detections. Okay? So, some also will try to uh, look for any part of the house na unguarded or unprotected. Yung nakalimutang mga bintana na isinara or mga pintuan. So, those are the things na kinukonsider ng isang would-be perpetrators in structuring the crime. So, further, in the classical uh, theories, we have now the routine activity jury. So, part of, uh, we call it the free will or the choice. By the way, kapag uh, free will kasi, sabi nga natin kanina, kaya nga sa rational choice jury, kahit gusto mo na mag-commit ng crime, okay, ang tao kasi rational yan, nag-iisip yan. So, iisipin niya. No? Kung uh, kailan yung the best time na mag-commit siya ng crime. At uh, kung beneficial sa kanya yung pag-commit ng crime, okay? So, further as we move on, in relation to that, you have now the routine activity jury. Ito ngayon yung hinahanap ng perpetrator na opportunity to commit a crime. So, the routine activity jury is, uh, uh, we call it related to the victimization jury. And it was created by Lawrence Cohen and Marcos uh, Felson, okay? Uh, with the publication of their seminal uh, article or semi annual article the social change and crime rate trends a routine activity approach so uh according to them crime is a normal function of the routine activities of modern living offenses can be expected if there is a motivated offender and a suitable target that is not protected by capable guardian so yun ang kanon so ang sa rational choice theory tinitignan niya yung kanyang... Uh, Uh, siya mismo kung motivated siya, no? okay, at kung kaya niya. Pangalawa, yung opportunity, ano ba yung suitable target na yan? Okay? So, uh, uh, ano yung pwede kong hold upin? Kaysa ang lugar? Kaysa suitable siya at walang uh, capable guardian. So, uh, tawag natin, na-rationalize na yan ng criminal before deciding to commit a crime. So, naghintay na lang siya ng proper opportune time to commit the crime. So, those are the three factors na sinasabi ng routine activity jury. A crime is committed when there is a motivated offender and there is a suitable target and yung target na yan ay uh, walang capable guardians or walang protection. So, that suitable target now is uh, exposed to the risk of uh, being uh, or to be victimized. The uh, routine activity jury is also known as the lifestyle jury in uh, criminal victimization. Okay? It has proven to be one of the more useful uh, theories for understanding criminal victimization victimization and offending patterns in the late 28th and early 21st century. So, that is uh, the illustration uh, beside your monitor. You have there the motivated, likely, and capable offender. Okay? So, in other words, tanggalin mong isa dyan walang crime. Yan ang ibig sabihin yan. Kahit mayroong motivated and likely and capable offender, kung walang target, walang mabibiktima, buong maghapon yan, di makapag-commit ng snatching kasi walang suitable target. Ngayon, kapag may suitable target, pero mayroong capable guardian, may mga police na, na pwedeng manghuli, may mga CCTV, so hindi yan mag-commit. So removing one there could prevent the commission of the crime. So kahit suitable yung target, Meaning, uh, walang masyadong security, walang kapulgar yan, pero wala namang motivated offender, so that person will not be victimized. So, that is the idea of the routine activity jury in relation to the rational choice jury of uh, criminality. Now, uh, in the classical jury, since free will at rational choice, since uh, iniisip ng tao yung uh, Uh, yung way, or mini-way niya yung gains and uh, uh, rewards and uh, punishment ng commission ng crime. So, part of preventing now criminality is the introduction of the general deterrence theory. So, what is that again, general deterrence theory? That is making potential criminal fear the consequences of crime, showing that crime does not pay. Meaning, aggressive yung panghuli ng criminal para it will serve as a protection or serve it will serve as an example to others na sila ay siguradong mahuli niyan. So it focuses on the potential offenders and that these offenders must receive punishment in a severe, swift, and a certain way. So we discuss that na para magkaroon ng preventive or deterrent effect yung uh, punishment na yan, kailangan severe, swift, and certain. Mabilisan, sigurado, No, at talagang uh, yung yung niya is uh, uh, we call it napakasibir kapag sibir din yung kanyang uh, yung kanyang crime na na-commit. So manifesting societal deterrence which aim to target would be offenders. For example, imposing long prison sentences or in the Philippines, lifetime imprisonment for violent or heinous crimes. So somehow uh, those who are motive or those motivated offenders will think of the punishment. The severity of punishment will think of the stiffness and the certainty of the punishment, so that person will not commit a crime. So that is the general deterrence theory. Okay. what about the specific deterrence theory that is now holding or it holds that if offenders are punished so severely, so harsh yung punishment? the experience will convince them not to repeat their illegal acts. So sabi niya, hindi na ako uulit kasi mahirap, ang sakit. Na? No? Napakasakit, Kuya Eddie, yung niranas ng buhay ko, sabi niya. Na? No? Sobrang sakit yung, uh, yung punishment no? na na-receive niya. Nawalay sa family, no? nilayasan pa ng kanyang asawa, nag-asawa ng iba. So, ayun na niyang ulitin, yung mag-commit ng crime. Okay? Yan. <laughs> So, uh, targets are those offenders who have already been convicted. And it also claims that punishing more criminals will reduce their involvement in criminal activity. So, hindi sila magiging repeat offender. Okay, so, tignan natin, ha? yung general uh, deterrence theory, ang target mo na ma-prevent yung crime is those motivated criminals na hindi pa nakukulong. Okay? Mag-serve na example sa kanila. Ito namang specific deterrence theory, is uh, we call it ang target mo naman ay yung mga motivated offender na nag-commit na ng crime na nakakulong na so they will be punished severely so that uh, yung experience of severe punishment will uh, prevent them or will stop them from uh, committing uh, uh, crimes once they uh, will get out from the prison so again uh, with the rational choice theory with the uh, uh, we call it the, uh, the the deterrence theory of criminality we have now uh, the victim precipitation theory so bakit mayroong nabi biktima so sabi nga natin kanina sa rational choice theory dahil mayroong motivated offender mayroong uh, tawag natin uh, suitable target at absence of capable guardian. On the other hand, some people commits crime because the victim themselves participated in the commission of the crime. Yun ang ibig sabihin nun. Okay, naging suitable yung target, yung kanyang motivation na mag ng crime, yung kanya, hindi sana siya mag-commit ng crime, pero he chose to commit the crime kasi may suitable target. And that suitable target, perhaps, ay nagkaroon ng victim precipitation, meaning, the victim somehow uh, initiated okay uh, instigated the commission of the crime or somehow uh, he uh, made the reason so that a person chose to commit the crime so uh, it is viewed uh, it is viewed that some people may actually initiate the confrontation that eventually leads to their injury or death okay that is first presented by von hinteg and applies only to violent victims victimization by acting in certain provocative ways some individuals initiate a chain of events that lead to their deaths ito yung nangahamon doon sa mga road raids na tinatawag natin nangahamon kay however today yung victim precipitation can also be uh, uh, we call it uh pwede rin yan sa mga less uh, violent crimes okay so victim precipitation theory the victim's behavior instigate partially or wholly the actions of the victims. Okay, so nagkaroon siya ng choice to commit the crime because of the suitability or because yung mismo na biktima ang nagbigay ng opportunity or nagbigay ng reason para siya ay ma-biktima. So, in victim precipitation theory, for example, a wife who was able to kill her husband because the husband kept on beating her by the time he got drunk is one example. So, that is the battered wife syndrome. The husband became a victim in this case since the perpetrator is just acting based on self defense. The concept of victim offender interaction can be classified either active or passive. So, dito sa example natin. ano yung ginawa ng biktima, yung husband, siya ang nag-precipitate kasi nga uh, siya ngayon ang minamaltreat niya, no? Maltreatment, minamaltrato niya yung kanyang asawa, so nag by self defense somehow hindi sana siya hindi sana siya nasaksak ng kanyang uh, ng wife kung uh, hindi niya naman sinasaktan, no? Hindi naman niya sinasaktan yung kanyang asawang babae. Okay? So that's the idea of that example. So, uh, um, the victim uh, the victim precipitation is either an active or uh, passive no pag sinabing active yung talagang directly na yung uh, yung tawag natin yung biktima ang nagcreate ng opportunity so victims act provocatively ng uh, siya ay tawag natin ng hamon for example when the person who shouts and utters profane language at his enemy and the latter has a knife and stabs the former to death no uh, pinagsisigawan niya ng mga hindi magaganda. Nakakainsulto, hindi niya alam, mayroong kutsil So, that is an active precipitation. Or, pwede rin, uh, a woman dressing provocatively, no, nagbigay siya ng wrong signal sa lalaki, no, naiwan sila sa opisina, dalawa lang sila, tapos ganun ang kanya mga suot. So, that is a, uh, an active precipitation. No? So, maaring sabi nila, hindi, kasalanan ng lalaki kasi no matter anong suot niyan. But still, uh, we cannot uh, discount the possibility that the choice of committing the crime is uh, or the decision to commit the crime because the victim somehow actively uh, uh, made an action that uh, uh, enticed the person to commit a crime. Okay, so it could be using threats or uh, fighting words. So those are some of the uh, uh, we call it the uh, precipitation that can be done by a uh, would-be victim. That's why. The offender committed the crime. What about the passive precipitation? It occurs when the victim exhibits some personal characteristics that unknowingly either threatens or encourages the attacker. For example, a B who has tattoos all around his body may be a threat to somebody, especially if B is also already drunk. Even though he did not, he did nothing wrong, but the other person got threatened and attacked B leading uh, either to his injury or immediate death. So, yun ang ibig sabihin, no? no? Uh, tawag natin. Wala ka naman, no? Uh, yung itsura mo lang kasi, no? Yung itsura, yun ang uh, tawag natin na uh, uh nag-provoke sa tao no? na ikaw ay uh, tawag natin na uh, uh, gantihan parang ganon kasi nakakatakot yung tsura marami siyang tato nakakatakot tas lasing no so inunahan niya something like that so victim exhibits personal characters that unknowingly threatens or encourages the attacker. So the victim's mere presence threatens the attacker. Reputation, status, or economic well-being. So, oy kakumpetensya. Kakumpetensya sa negosyo. Ayaw ko niyan. So, wala ka namang ginagawa, pero kita niya, kompetensya ka sa negosyo niya. Nagbebenta ka ng fishbowl, lakas ng kita mo. Tapos, uh, nagbenta rin siya sa malapit sa'yo. Huminang kita mo. Hanggang napunta yung mga customer sa kabila. So wala naman siyang ginagawa, nagbebenta rin lang naman din ng fishbowl, so sinaksak. Sinaksak mo ngayon yung kapitbahay. So that is an example of a passive precipitation. Kasi walang direct na ginawa yung tao, kundi uh, legal naman na, na magbenta rin siya ng ganong uh, fishbowl sa malapit sa kanya. Now, what about the incapacitation theory? The incapacitation theory is almost the same with the specific deterrence. Sa specific deterrence lang kasi, ay uh, pinapa-experience mo dun sa convicted yung uh, uh, severity ng punishment. On the other hand, in the incapacitation theory it stands to reason that if more criminals are sent to prison, the crime rate should go down. Keeping non-criminals out of circulation, meaning pag kinukulong mo sila, hindi na sila makapag ng crime. Ngayon, kapag yan ay uh, very harsh yung punishment mo sa loob ng preso then that is the uh, specific deterrence. okay so it supported now the idea of imprisonment of criminals. so ini pag nakikita na mga tao na maraming nakukulong or uh, yung tao pag nakukulong yan uh, ma mawawalan ng motivated offender mawawalan ng would be offender sa sa tawag natin sa sa community kaya nga sabi ko nga uh, motivated offender the uh, Uh, suitable target and uh, absence of capable guardians. Okay? So, isang dahilan para matanggal mo yung motivated offender is ikulong ang mga yan. Ikulong mo yung mga nahuli para tawag natin wala nang uh, magkukumit ng crime. So, that is the idea of that incapacitation jury. In a way, that person now ay mawawalan na siya ng uh, hindi na niya ma-exercise yung kanyang free will to commit the crime kasi nakakulong na siya is already incapacitated to practice his choice and to practice his will in committing the or in committing another crime. So uh, with regards again to the policy implications of the rational choice theory as well as the classical theories of criminality, where uh, people commit crime or uh, would be uh, perpetrators commit crime because of uh, Uh, the rational choice theory or uh, because of uh, the routine activities because of victim precipitation and because of that will of a person to do uh, uh, to freely do what he would like to do okay so paano ngayon mapi-prevent yung crime paano mo i-apply niyan so we have now what you call the situational crime prevention that criminal acts will be avoided according to Siegel if potential targets are carefully guarded so maglagay ng mga patrol taasan ang police visibility dagdagan ng street light and the means to commit crime are controlled okay meaning yung mga uh, tawag natin kaya uh, sa sa NCR sa iba't ibang mga lugar napakataas ng incidents involving uh, riding in tandem uh, criminal. so yung paglabas ng Republic Act 11235 the motorcycle uh, the anti-motorcycle crime act Okay? Tinaasan yung penalty. So, more or less, that is one way to uh, bumababa yung means of committing crime. Yung uh, masigasig na pag-checkpoint -che nila sa mga riding in tandem. And uh, potential offenders are carefully monitored. So, yung pag-checkpoint. -che Surveillance. Okay? So, those are the things that may, uh, we call it help in the prevention of crime by reducing or removing the exercise of free will and uh, Uh, we call it tataas yung tinatawag nating target hardening tataas yung security ng mga would be uh, victims okay so depending ngayon, yung mga situation depending ngayon sa situation sa community kung saan mo i-apply kaya nga tinatawag na situational crime prevention kung ang situation ay kulang ang kapulisan kasi maraming uh, kaya maraming na, na hold up sa lugar na yan, then dagdagan ng police visibility or dagdagan ng security. So, that is the idea. And uh, disparate people, people may contemplate crime, but only the truly irrational will attack a well-defended, inaccessible target and risk strict punishment. In other words, kapag um, uh, very hardened yung target, Walang taong or walang kriminal na matinong isip na papasukin niya na alam niyang hindi niya kayang pasukin. That is the idea. Okay? So, uh, yung walang isip, yung irrational lamang na kriminal ang papasok niyan sa imposibleng bagay, no? Kapag siya si Spider-Man, no? O kaya isa siya sa mga um, uh, sa mga X-Men, pwede niyang pasukin yan. But otherwise, Okay, a normal and rational person na alam niyang inaccessible yung target hindi niya gagawin yon hindi niya papasukin yon because of the high risk of uh, being caught or being apprehended at napakataas yung uh, risk of uh, uh, being apprehended na tinatawag natin okay? sa kaya sa industrial security meron kayong risk assessment one there is uh, the vulnerability and the accessibility of uh, the target. Magano na mga titignan sa industrial security. And the industrial security that we have, okay, the concepts are actually based from the, uh, uh, we call it the uh, criminal tourists or the crime causations, tourists na pinag-usapan natin. So, uh, further in the situational uh, crime prevention, one there is to reduce the opportunity. Okay, reducing the Opportunity. So, uh, it is, it was popularized in the U.S. in the early 1970s by Oscar Newman who coined the term uh, "defensible uh, space." Okay, defensible uh, space. Ano yun? A defensible space is the principle that crime can be prevented or displaced by modifying the physical environment to reduce the opportunity that individuals have to commit a crime. Okay, anong ibig sabihin niyan? Ah, ang ibig sabihin niyan ay dagdagan mo ng security measures. So, an example there is that uh, uh well uh, lighted housing projects that will maximize surveillance. Okay? That will now uh, become a defensible space. Taasan mo yung fence. Dagdagan mo ng security uh, gadgets doon sa area. So, magkaroon ka kayo ng defensible space. So, matama harden yung target. Okay? So, that is uh, what you call uh, the uh, reducing the opportunity of uh, would-be criminals. Okay? So, uh, with that, what are the crime prevention strategies now? according to Derek Cornish and Ronald Clark as uh, cited by Siegel in 2010 so the first one is to increase the effort needed to commit the crime okay so tactics to increase effort include target hardening na tinatawag natin increase mo yung effort na gagawin ng criminal such as putting unbreakable glass on store fronts you lock the gates okay uh, strengthen the fencing yards okay uh, Removing signs from store windows, installing brighter lights, and everything, para natawag natin ay uh, maharden harden yung target. So, uh, mag-effort ngayon yung tao para mag-commit ng crime. So, pag nakita niyang uh, mahirap pasukin to, so that person will uh, decide not to commit the crime. Then, the second one, increase the risk of committing crime. If the risk of getting caught can be increased, Rational offenders are less likely to commit crime kasi mayroong CCTV, mayroong closed circuit TV. It will discourage, no? it will discourage the criminal, yun ang purpose niyan. Okay, improving the effectiveness, kay Marcos Felson argues that risk of crime may be increased by improving the effectiveness of crime discouragers, people who serve as guardians of property or people, ito yung mga security guard. Yan yung mga tinatawag natin mga crime discouragers, mga mga canine, no? Mga canine patrol, mga aso. Lagyan mo ng buaya yung surrounding ng bahay mo, di ba? Okay, pati ikaw di napapasok sa bahay kasi kakainin ka ng buhaya, di ba? So it will discourage. So ito yung tinatawag nating strengthening the capable guardian. Okay? Kung sa kanina yung uh, effort needed to commit a crime that is on the target, hardening the target, Uh, the target now will become not suitable. So dating nga sabi natin suitable target nga, hindi na siya suitable kasi nga hinarden mo siya. At hindi na rin siya suitable kasi in increase mo pa rin yung risk of committing crime. Okay? So uh, what else? Reducing the rewards of crime. Target reduction strategies are designed to reduce the value of crime to the potential criminal. Ano yan? Say so, for example yung uh Huwag kang mag-iwan ng uh, mga valuables sa loob ng sasakyan. Uso yung mga basag bintana gang, no? Huwag kang maglagay ng ng mga valuables doon sa sa loob ng sasakyan. Uh, eh, 'Yun ang ina-advise ng mga pulis, do not leave your valuables inside your car. Do not leave your valuables uh, wherever, no? yon uh, 'yun, mariridus ngayon yung reward ng crime. Yung mga mga removable ng mga tawag natin, mga car stereo. No? Mga car stereo pwedeng tanggalin, o mga face-off na tatawag natin. So, it will reduce the reward of crime. So, because of that, that motivated offender will choose not to commit the crime anymore kasi sabi niya, wala naman ako mananakaw. Kasi, yung mga pwedeng nakawin yung sakyan ay secured na at hindi uh, uh, na wala nang value di kumabenta kasi face up naman siya yung stereo, wala naman mga valuables doon. And, inducing uh, guilt or increased uh, shame. Yan yung natawag nating shaming. Crime may be reduced or prevented if we can communicate to people the wrongfulness of their behavior and how harmful it is to society. Uh, kagaya nito, yung ginagawa ng um, ntf Cup the National Task Force uh, to End Local uh, uh, Communism and Insurgency huh, sa Pilipinas. Anong ginagawa nila? Inexpose expose nila yung ginagawa ng makabayan, ginagawa ng CPP-NPA. So, uh, para ma-induce yung uh, guilt nila at ma-increase yung shame. Kaya yung mga would-be victims na mga marirecruit nila, uh, they will not join anymore the the uh, legal fronts of the CPPNPA. So, that's uh, another idea. But, of course, uh, insofar as specific crime is concerned, may mag ginagawa sila na tinatawag natin mga shaming yung mga minamarkan yung bahay nakatira rito drug pushers maganon. Huwag tularan yung bahay na to drug pushers yung uh, yung ba, yung uh, business na ito sinara kasi nagbebenta ng mga illegal mga trades maganon. Okay? So those are uh, inducing guilt and increasing the shame on the part of a uh, motivated perpetrator. So fifth uh, one you have the reduced provocation. Yan yung road raids na. Kaya natin yung road rage kaya ngayon um, they found out that one of the causes of road rage is lack of education, lack of traffic education and lack of awareness. Kaya ang mga public utility drivers ngayon ay nag-a-undergo ng mandatory road rage uh, uh, seminar dito sa aming lugar sa Baguio City, meron kami ganyan, I don't know in other places. Para mabawasan yung provocation because Uh, yung pagsisigawan sa kalsada will actually uh, induce commission of crime Okay? will actually uh, provoke people to commit crime because of uh, uh, failure to control one's uh, anger okay so uh, you can reduce that by creating programs para or seminars para magkaroon ng self management yung mga drivers para maiwasan yung pagsisigawan sa kalsada. And finally, you have the removing the excuses. Ano may excuses normally? Excuses that they do not know that it is illegal, no? Remember, ignorance of the law excuses no one. So, uh, education, proper uh, uh, proper uh, information dissemination about a particular law about a particular uh, crime so that people will know, wala silang excuse na kaya nila na-commit kasi they, uh, they are not well informed. Okay? So, those are the crime prevention strategies in relation to the classical thinking of crimin uh, criminology. So, what does classical mean? Classical has a root word classic which means the standard or model or meaning ito yung tinatawag natin, uh, ito yung uh, uh, kumbaga uh, onset ng modernization. Okay? Then, who is the father of classical criminology? That is Cesar Beccaria. And what is the main concept of this classical theory? Again, the main concept is that people have free will, that people have a freedom to choose between right and wrong by rationalizing it. But despite knowing their action is wrong, uh, people still commit crime. So, there should be a remedy so that mabawasan yung motivated offender, mabawasan yung uh, mabawasan yung uh, yung suitable target at madagdagan ng capable guardian so that the will of the person to commit a crime and the rationalization okay, will become greater yung rationalization of risk na makukuha nila in committing a crime. And uh, to end this lecture, we have a wisdom from the Word of God again in Joshua 24.15. So here comes Joshua he was exhorting the nation of Israel. The nation of Israel is the people of God. Okay, they were chosen in the days of Abraham. So, sabi niya, okay, I will give you your choice. You have your free will to choose. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourself this day whom you will serve. So, sabi niya, kapag hindi okay sa inyo, hindi kayo convenient na mag-serve sa Lord, sabi niya, then mamili kayo ayong mamili sabi niya this day ngayong araw nito kung sino ang isa serve nyo whether yung mga Diyos na mga ans na mga ancestors natin deserve beyond the Euphrates or the gods of the Amorites in whose land you are living okay or in other words you are going to serve the evil things na? pero sabi ni Joshua but as for me I'm going to choose as for me and my household I will choose to serve the Lord so yun ang sinasabi non even the Bible ay binibigyan tayo ng free will to choose okay So, uh, uh, this day, uh, choose to uh, study, choose to uh, uh, study well, finish your course, and choose to serve God. And I'll tell you, you will be blessed and uh, you will uh, become successful in this life. Okay? So, once again, good day and thank you for listening. Good evening, good morning, good afternoon, whatever time you are watching this lecture. Okay? Thank you.